Beginner class ma tew lap lei. Mai day 4 mai, ane, kam hang, te sa ibe le be ze tew lap de. Caroline, Caroline. Nko se. Ram ka su te. Te noi. Ai, beginner class tew lap lei. Pompe kena te noi. Lame bo ke lam ni. Ais, nang wo takok kera ile noi. Ai, ram ka su pie ni. Oh, te ke noi. Ko gi lan chang ne ya. Ko gi che. Ko gi nu mai. Chalo ko gi nu mai. Ha? Ko gi ya? Te pham pui ji. A ni. A le bo ke lam ni. Lu ko gi lan chang mai. Ko gi se. Ko gi. Lu ji he. Yes, smart. Lu ji la ko ne he, thank you noi. Beginner class te Priscilla lei. A le bo ke ni. Ba su pie ni ram ko ni. Na ko gi la ni boy. Ko gi. Me kang gi, me kang gi ko gi nu mai. Ko gi nu mai. Ha? Da. Me kang gi le te lo be. Ha? Da long. Ko, ni mai ko gi te se. Oi, beginner class, ko gi noi. Ko gi lai dang, me ko gi te lo si me. Ko gi nu mai. Hawai gi, na me kang te ma mo. Ane se ko gi nu mai se. Lu ji te ma mo. Ama si la moi. Kana primary class le pe la da. A chi rai. Nang ko gi lang ai se. Ko gi se. Ko gi se. Si ma mo ne ke bi ko gi. Sama ko gi se. Lu ji he. Thank you noi. Rara. Rara, thank you noi. Ko gi ze rara. Awai. Lu ji ngai ni ko. Aste su de la da. So, thank you noi. Primary class. Mana la da? Zai sang ni ma? Zai sang ni me? Junior class join te dai la da. Hi, junior class. Ko gi lang lau nia. Rezi he. Beginner class ba ka dal gi le sui. Thank you no. Ai, the junior class te lei. Nek te bang oi le za. Nte ko gi lang e o, ko gi. Ha, ko gi lang e la. Ramo ka thank you noi. Ka primary le, junior le, beginner le, to kam ni ko ni. Oi, thank you noi. Thank you lo, thank you lo. Lo wang ko gi to a? Ha? Ko gi to na? Hawai te le ko kang lu dai nu no e. Thank you lo, thank you lo. Junior class lam le join te lo da ni. La ni. Ko gi to sia, sia. Thank you noi. Ada. Hey, taki wang lu dai noi. Intermediate class. Intermediate class, thank you lo. Hi, intermediate class wai. Thank you noi. Ko gi lang ai ze. Loi zi nai. Da gi. Hoi, thank you noi. Thank you lo. Oh, lo mai ke kam ni meng de. Thank you lo, thank you lo. Ko gi lang lo ne. Ni moi ko gi lang a. Da gi me. Hai, thank you noi le me noi. Thank you lo, thank you lo. Ni moi ko gi lang a. I see. Hai ram ka, tu kila. Zan me te se dai la da, teachers te ka. Hai, Jackson ni mana, tu kila no. Te ri bi de. Tu kila. Ane young adult class program e. Hai, pang di. Nui, dei sang da. Mai net. Sing da ria. Tu kila ram ka ngai tu. Kan dau ka lim kan ni ko ram le. Tu kila. Hoi, drummer. Ha, drummer a, pakau se, pakau se ma, pakau ta peng ya. Ngilam chui. Aine, ni gu lead guitarist. Nang le dau dau ko de. Ngila. Ngila, okay. Ai, senior class ko pui ni kilo ni. Dei sai nun rai zang. Ya college te ning da ma ding te ku noi. Ai, ngila. Yang itu. Leim ramme. Dei sang ni meng noi. Pei klo lo, pi klo lo. Hai, te, ngila. Rege phale se ga zang ni. Ngila sina. Ai ge, ga ramme leim ramme ni. Dei sang ni ga zang me. Ko a vocalist pui ni ko. Ko complain ma mana. Last fight tai zang ka. Group di lau lam mai.